proteja los animales en Sudamérica. Necesitamos tu ayuda. Cuando yo tomo los animales, vendrélos a los mercados. Las poblaciones de animales de peligro de extinción están muy cerca de extinción. Si tú no estás aquí, me sobra el aire. No quiero estar así. Si tú no estás, la gente se hace nadie. Si tú no estás aquí, no sé qué diablos hago amándote. 40% de las especies de los animales y plantas viven en Sudamérica. 60% de los animales del tráfico contribuye al mercado de mascotas en Sudamérica. Hay un problema, necesitamos ayudar. Si nosotros no ayudamos al tráfico de animales, los animales serán extintos en el futuro. Necesitamos reducir la corrupción. Es como las personas malvadas pueden hacerlo. Los gobiernos no hacen nada y los criminales pueden vender los animales. También compren menos cosas de los animales. No den el dinero a las personas malvadas. No compre las cosas de animales. Es posible porque les dimos el dinero. Gracias.